Moxo saxa ke, a ra pene, masha Allah. Aywa, moxo. An da xibaru mo. Ça va? An da yime? Activité ni mo. Jamane ni kam mo. O ra lingon. A ya famere. An ke, en do xota. Iwo ke waca cartonandina. Cartonandina, wa ke sun xaso xore, an ke ni musique ya teringana, ti gon cartonandina. Midi tangidani, a kora li me ɲange ku ɲi yere, me a ɲi fo laxira, a xa yi 600 000 a ko simme. A ko woren xaran xa. Mais ke xa ko xadi sunu. Ah, non, mais yo, mais o kum kiɲe, o kum dom ni ano fina rek. Mais sunu, an ga moxo be an kin kumbo. Ah, mais keda man na lemne la tinkangi. Xar ke ngara. Mais tinkangi ya lemne nga ma jin ko yo. O ku xano, o ku lomu ɲana xa. Ngero rimu, an gira men jangi. O yan xara do me école. Ke musique dangi de, nge me rappel yani ke. Amma cen ke xa sankura. Ah, mais apay, de an ke en tant que modi. Non, mais xa ngero xa ntaxa bana waca, beri nge xa lenge Qur'ane ni tanga tani fili na yanqandi. Ken tonguya. A me ɲange ke xa, me ɲange ke Mamadou Ba. A xa be gera xa xa waca duguta. O ku sange be xa kulanta de be. Musique kunu, kenan ceni me ga bonondi. A ga ɲani Qur'ane le kunu, xa ngem sumi. Nge ga linti fi wala. Ken tonguya imam. Comme an ɲimmeru ko anti rappeur ɲa. An ga sere su ga yi. Donc, an dan dimma ɲa. Voilà, c'est vrai, an ga kebe ko an togu ɲa ko. Voilà, mais quand même, bon, an ga na ri, il faut an ga na digamu tena, an na mullin digamu. Parce que, voilà, an ga na ri, ndangira gomande, an kundu ande, ti wa hakun kunda. Donc, ken ŋa, an ɲi me ken tu, ken moyen. Ken ni tonŋu ɲa. Voilà. A comme n xa geri moxo be, jeune ɲa ni, comme n ga moxo be. Voilà. An to jeune, o fudun to, an wa ti, digamu, tonŋu ɲa ni, tuwana an ga kat sere. An ga mula na lo dina. Maxa toxe. Ouais. Ari fare ŋa, a ga ni soron kili dina ŋa, ari kati ya molo molo. An ga ke be ko an tonŋu ɲa. Xa moxo ɲa ni. Ouais. Fedi nga, an ga kisere kun, nga tira nan tini force. Xa wunge tage be dangini, aro xa tage daga bana. Bana. Aro wata wi daga yi. Ouais. Dem nange na mono xa ku nga sini ku moxo. Xa jumla ken na go kita. Ken to. Xa comme an gira ko da ni fendi, bon. Mais mo dan tonge teringa ko. Non, mais ko na tonge teringa. Ni takula. Mo den jarbi. Non, ni ma. Tari nge me na kumu ko wata tini ɲa ko regena. Ah, non. A ga ketini njo. Mais ima ange ni me ga mo be an xabaru mulawiya. Parce que ange debe gano ko ida, idalla an xabaru kono. O dalla an xabaru mu ko nanti. Non, imam. Ange c'est vrai, an pa en kawandina. An pa en kawandina. C'est vrai, mais an ga seren ka kawandi fo ana ɲa, voilà. O ko yantu deda. Imam ɲana har waca, o digamu ganni, mais har waca imam, an ga kebe debe loko waya surtout. Voilà. Donc, maxa ro kaninga. An na tango mbina sine, an ga digamu kono kebe gallinga ndanga. Voilà. Donc, mais o rono live ndeberi. Beri nga moxo be waca. Ouais. To ɲani ɲanxaranŋunta. Ni dara ndebe. Ken to. To Qur'ane tanga tani fili na yanqandi. Ouais. Xa, ngera ngendo Allah no ku. Ngera nti dini, par exemple, aljanna dungiyani nge. Nga nge nga kijene ku, nga tini an ke nti simini. Ouais. Ala yana nge ɲani nge kane Allah no ku. Kenge. Kenge. Ber sesu goni, xa wona golisire ɲa meti mera. Kenge. Voilà. An ga kebe xa ko ngan ni manni kunu ya, maxa, o maxa ro ku. Ouais. Nangar kebe ko. An ga ni cimandi waca, bo, an ko an nga nangar kebe ko, an gar kebe ko an tong ɲa ko imam. Voilà, mais quand même, uzun Allah ɲa ga rek. Voilà, comme an ɲi me geri ko mo be rek. Tere sun tere do Allah na kantu. Voilà, tere ngi an ga golle be kamma rek. Toxot ke nga, mais quand même, a ɲa fo siri, a ɲa fo bureau. An xa kebe ko nganda. Beri to ɲani an ga musique teringa. A ko da nangi an gida a ke rappeur ni. Dan na maxa ro kuɲa. Yo, non, on va maxa ro kuɲa. Donc, an ni njafa digamu, parce que sere fana ko, sere filanu ko. Nan tan xa ima be ga nan xa, an xa ndo debe kya. Donc, kebe ga na linga da wonde kaso an na ro, salam alaikum. Donc, imam iran ciri nan na fiya siron, mais ke itanda ngana fo abono. Voilà. O ku ma ko ke da ha bonna re. Ah, o bonna, mais bon, mais on bono. Mais est-ce que on bono? Mpay mo bono. Wer kebe xara waca, o ke ma ko xara. Ndara ga waca, Allah no ko atri. Ken tongu. Tina xa ger kebe xara, ken xaru tinan xa moto ni. Ouais. Sweet. Debout la zénith.